famini, friends, kinisou ren ami achocho ngeni, wato ami time ren ei fansoun, ren iten nouch kewe mi pwapwa netipach me ach kinisou ngeni ei wor, welcome to Seattle. Ach ei fansoun. Iwe sipwe fengen echik kewe. Iwe, fitikich, sipwe fengen echik. Ie a mutata neminei epwe pwuliatei. Oua tongeni mommot. Iwe, mi wor och kapas eis, ngang upwe eisini ngeni, upwe akkom ngonuk, mwen ngang upwe pwinin ekkei kapas eis. Iwe met a apasa. Pernel, en kopwele angei om pwonepel, pun kopwele angei Elisa pupuluom, usun met a fich ngeni Semach Kot lon an kokkot me fetal. En kopwele angei, en kopwele pwon pun kopwele tongei neminei ren tongen pupulu, en kopwele pwon pun kopwele poluku meinisin fan asengesin neminei lon ukukun manauom won ei fonufan. Kopwe apasa, ewer. Ewer. Iwe pwal fan iten Elisa, iwe pwal kapas eis ngonuk. Elisa, usun met a fich ngeni Semach Kot lon an kokkot me fetal, usun letipan mi murinno o pung, ikenai kopwele angei om pwonepel pun kopwele angei Pernel pwe puluom, en kopwele poluku meinisin fan asengesin atei lon ukukun ranin manauom won ei fonufan. Kopwe apasa, ewer. Ewer. Upwele kamoch fengen poumi, ua sap fengen. Ngang upwe tongeni apasa ngenikemi ami ekkei pwon, upwe akkom won ei mwan. Met ua apasa, kopwe pwal chok appiru met ngang ua apasa. Ngang Pernel, ua angei en, Elisa pwe puluwei. Ua angei en ikenai lon ai luku ren liffang me ren Kot. Ngang ua wesewesen tongek ren unusen lon letipei. Ua luku pwe ach ewe Samol Jises chok a tongeni walongei me mefi lon ai ngasangas. Ua pwon ngonuk ikenai, ua fang unusen ngang, ai manau me ai pochokun, ai tufich me ai tongeni, usun chok ach ewe Samol Jises Kraist a fang inisin ngeni an ewe mwichefel. Ua pwon ngonuk ikenai fan mesen ach Kot, ach mwichefel, attongeach me chiechiach, ngang upwe tongek, upwe isonuk, upwe tumunuk, upwe achenuk lon fansoun ran och o fansoun ran ingau, fansoun tufich ika fansoun osupwang, lon fansoun apwangapwang ika fansoun pochokun, fansoun meinisin ua filipweta me lochok epwe aimukich. Ikkei ai pwon ngonuk ikenai, Jises ach Samol epwe alisikich. Pwal usun chok ren Elisa, nge pwal apasa, a pwal apasa, ngang Elisa, ua angei Bernel pwe puluwei, ua angei ikenai lon ai luku pwe en lifangei me ren Kot. Ngang ua wesewesen tonger ren unusen lon letipei. Ua luku pun ach we Samol Jises chok a tongeni walong ei memef lon ai ngasangas. Ua pwon ngonuk ikenai, ua fang ngonuk unusen ngang, ai manau me ai pochokun, ai tufich me ai tongeni, usun chok ach we Samol Jises a fang inisin ngeni an ewe mwichefel. Ua pwon ngonuk ikenai, fan mesen ach Kot, ach mwichefel, atongeach me chiechiach, ngang upwe tongeok, upwe isonuk, upwe tumunuk, upwe achenuk lon fansoun ran och, lon fansoun apwangapwang, ika fansoun pochokun, fansoun meinisin ua filipeta me ela chok epwe aimukich. Ikkei ai pwon ngonuk ikenai, Jises ach Samol epwe alisikich. Sipwe ipet fengen ne iotek. Jiowa Kot, Semach mi napanap non lang, sisap ukutiw ne mwareituk o kinisou ngonuk ren io en ngenikem a tufich minne sia ekieki, ei kunokun sia sacheta ngonuk ren ei popun mi wesewesen auchea. Ka sinei masouen ei kunok ngenikem, am chon pwarata ei pwon fan mesom, famini me chiechian, ekkei ruemon, am aua uta non am ekiek pwe aupwe tipeeu fengen ne witness-ini, pwarata mwen mesom usun minne ir ra apasa fiti ar ekiek me netip. Ua mochen pwapwa nefinem aipwe neuomong ne apasa am kinisou ngonuk. Kinisou ren om eti ekiekin ei ran a tufich pwonueta akkaewin fan itan nouch kei. Kose mochen kopwe ne pwisin emweni pwan efeiochu meinisin minne ra apasa, pun en chok kopwe ning, kopwe pwan tekia non ekiek me foffor meinisin. Afeiochu ei fansoun, pun fansoun meinisin seni ikenai feinfeino epwe fis pwe apochokunan ririn netip me ewe chiechi fengen ka nonnom nefin. Ikkei ach tungor ngonuk, ach apinukunuk, sia pwarata meinisin non iten an we Samon Jises Kraist. Feinfeino. Ipwe pwal apasa kei, met upwe apasa, iwe kopwe pwal chok apasa, Bernel, eh? Elisa, iei mwo ring. Ei ring, ia sisilen ai tong ngonuk. Ua fang ngonuk ei ring fiti unusen ai manau, ai pochokun, ai tongeni, o ai tufich. Meinisin a tik pwe ai, met meinisin a makitei won, ua pwal fang ngonuk ikenai. Lon iten Kot Sam, ewe Kot Noun, ewe Kot Ngun mi Pin. Yeah, but no, that's real. Amen. Iwe epwe pwal apasa kei, Elisa epwe pwal puru, met ua apasa. Pernell, iei noum we ring. Ei ring, ia esisilen ai tong ngonuk. Ua fang ngonuk ei ring fiti unusen ai manau me pochokun. Ai tongeni me ai tufich. Meinisin a tipwe. Meta meinisin a makitei won, ua pwal fang ngonuk ikenai. Lon iten Kot Sam, ewe Kot Noun, me ewe Kot Ngun mi Pin. Iwe mi pwal wor ekkoch kapas sipwe pwal apasa, ami me ruemon oupwe pwal appiru met ka apasa me ua apasa. Ia ka pwal ia, pwal ngang. Leniom epwe leni. Om Kot epwe ai, noum aramas epwe nei, me ala chok epwe ainikich. Ewe mwan sipwe ani och iotek iwe ua chok mochen pwan ani ewe wokisin. Ira pupunu, ika ira pupunu rei design ika for me ren Kot. Iwe wesewesen ei ran, ranin pwapwa ngeni io mi nonnom non Kraist, ika mi mut ngeni Kot epwe Samon non manau. Non puken Proverbs, sopun 18, wokisin 22, era emon mi kuna emon punuan, a kuna eu mettoch mi murinno, o a angei umoumoch me ren ewe Samon mi Napanap. Iei popun mei auchea, mwen ach sipwe afeiochu nouch kei eu aurur seni kapasen Kot. Jon sopun 15, wokisin 1. Era ngang wesewesen ewe ingan wain, me Semei ewe chon tumunu ewe tanipi wain. Iei popun ngenikemi Elizabeth, Ernel, iei ai urur. Apupunu mei design me ren Kot. Iei popun a pwan fich ach sipwe pwan wakachenon non ei Samon. Pwe ikenai, ei ranin ach sipwe etiwa ei niffang mi design me ren Kot. me angangan afofu won fonufan. Wokisin 5, Jon sopun 15 wokisin 5 era, ngang ewe mwan wain, ami paran kana. Io a nonnom non, ngang non, epwe wani mi chommong. Nukun, ousap tongeni fori och. Iotek. Semem Kot mi lapalap non nang, sia pwan feito ren om sia nimenimoch ach sipwe chok lift up, ke watte kei ren om sia nimenimoch. Ikenai eu ranin apwapwa ngeni, e amurinno, iwe pun nonnom non en. Iwe pun non iten Jises ua tingor, kopwe nini om feioch won ekkei ruemon. Seni ikenai ngang ua tingor, iwe kopwe ne pwan okkota mi usun ranin manauer, pwe epwe wise. Pwisin aurair ren tipong. Pwe ir repwe pwan chon pwarata usun ewe model Kraist ngeni mwichefen. Sia tingor kopwe meet-ini sokkun ar need meinisin mei wor non ngun pwan ar ei famini. Afeiochu pwe repwe wani ua mi chommong. Fang ngenir anneasochis pwe repwe pwisin fang manauer repwe nonnom non en. O Kot, ia ach apinukunuk, sia tingor ekkei meinisin non iten ach Samon Jises. Umoumochun ach Samon Jises Kraist, mochenin Semach Kot, aururun ewe Ngun mi Fel, epwe emweni Elisa, seni ikenai, tori fefinach. Amen. Ngang ua pronounce-ini kemi pwe man and wife. Pwe met Kot a amwachafengeni, ese wor emon epwe tongeni anukunuku. Mwichefel, mwichefel, family and friends, I present to you Mr. and Mrs. Bernal William.